Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. Царю Небесный, Утешителю, Душе истины, Иже везде сый и вся исполняяй, Сокровище благ и жизни Подателю, приди, вселися в ны, очисти ны от всякия скверны и спаси, Благая, души наша. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, помилуй нас. Господи, очисти грехи наша. Владыко, прости беззакония наша. Святый, посети и исцели немощи наша, имене Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Отче наш, Иже еси на небеси, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукавого. Яко Твое есть Царство и сила и слава Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Воставши от сна, припадаем Ти, Блаже, и ангельскую песнь вопием Ти, Сильне: Свят, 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 свят еси, Боже. Богородице, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. От одра и сна возвый ми еси, Господи, ум мой просвети, и сердце и устне мои отверзи во еже пети Святая Троице: Свят, свят, свят еси, Боже. Богородице, помилуй нас. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Внезапно Судия приидет, и коегоже деяния множатся, но страхом зовем в полунощи: Свят, свят, свят еси, Боже. Богородице, помилуй нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. От сна востав, благодарю Тя, Святая Троице, яко многия ради Твоей благости и долготерпения не прогневался еси на мя, ленивого и грешного, ниже погубил мя еси со беззаконьми моими, но человеколюбствовал еси обычно, и в нечаянии лежащего возвый мя еси во еже утреневу Ти славословити державу Твою. Ныне просвети моя очи мысленныя, отверзи моя уста поучати словесем Твоим, и разумети заповеди Твоя, и творити волю Твою, и пети во исповедании сердечнем, и воспевати святое имя Твое, Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Слава Тебе, Царю Боже и Вседержителю, Иже Божественным Твоим человеколюбным промыслом сподобил мя еси, грешного и недостойного, от сна востати и получити вход святого дому Твоему. Приими, Господи, глас моления моего, якоже святых и умных Твоих сил, и благоволи сердцем чистым и духом смиренным приносити Тебе хвале от скверны устен моих, яко да я сообщник буду мудрым делам со светлою свещею души моея, и славою славлю Тя во Отце и Дусе, славимого Бога Слова. Аминь. Приидите, поклонимся Цареви нашему Богу. Приидите, поклонимся и припадем Христу, Цареви нашему Богу. Приидите, поклонимся и припадем самому Христу, Цареви и Богу нашему. Помилуй мя, Боже, по велицей милости Твоей, по множеству щедрот Твоих очисти беззаконие мое, наипаче омый мя беззакония моего, от греха моего очисти мя, яко беззаконие мое аз знаю, и грех мой предо мною есть выну. Тебе единому согреших, лукавое пред Тобою сотворих, яко да оправдишися во словесех Твоих и победиши внегда судити ти. Се бо беззаконие зачат еси, во гресе роди мя мати моя. Се бо истину возлюбил еси, безвестная и тайная премудрости Твоея явил ми еси. Окропиши мя иссопом, и очищуся, омыеши мя, и паче снега убелюся. Слуху моему даси радость и веселие, возрадуются кости смиренные, отвратилися Твои от грех мой, и вся беззакония моя очисти. Сердце чисто созижди во мне, Боже, и дух прав обнови во утробе моей. Не отвержи мене от лица Твоего, Духа Твоего Святого не отыми от мене. Воздаждь ми радость спасения Твоего, Духом Владычным утверди мя. Научу беззаконные путем Твоим, нечестивии к Тебе обратятся. Избави мя от кровей, Боже, Боже спасения моего. Возрадуется язык мой правде Твоей, Господи, устне мои отверзеши уста моя возвестят хвалу Твою. Яко аще бы восхотел еси жертву, дал бых убо сожжения, не благоволиши жертву Богу. Дух сокрушен, сердце сокрушенно, смиренно Бог не уничижит. Ублажи, Господи, благоволением Твоим Сиона, и да созиждутся стены Иерусалимския. Тогда благоволиши жертву правды, возношения всесожегаемыя, тогда возложат на алтарь Твой тельцы. Боже, очисти мя грешнаго, яко нико ли сотворих благо пред Тобою, но избави мя от лукаваго, и да будет во мне воля Твоя, да неосужденно отверзу уста моя, недостойная восхвалю имя Твое святое, Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Осна востав, полунощную песнь приношу Ти, Спасе, и припадаю вопию Ти: не даждь ми уснути во греховней смерти, но ущедри мя, рассмейся болию и лежаща мя в лености ускори. Восстави, спаси мя при стоянии молитвы и постней ношеи, возсияй ми день безгрешный, Христе Боже, спаси мя. К Тебе, Владыко Человеколюбче, осна востав, прибегаю, на дела Твои подвизаюся, милосердием Твоим молюся Тебе, помоси на всякое время, во всякой вещи. Избави мя от всякия мирския злыя вещи, дьявольского поспешения спаси мя, введи в Царство Твое вечное. Ты бо еси ему Сотворитель, всякому благу Промысленник и Податель. О Тебе же все упование мое, Тебе славу возсылаю ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, еже мною Твои благости великими щедротами Твоими дал еси мне, рабу Твоему, убывшему мимошедшее время нощи сея в безопасти прейти от всякого зла противнаго. Ты Сам, Владыко всяческий Творче, сподоби мя истины Твоея светом. И просвещенным сердцем творити волю Твою ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, Вседержителю, Божестве всякия плоти, Вышний, Живый, на смиренные презираяй, сердца же и утробы испытуяй, сокровенное человеку яви предбезначальный и присносущный Свете, у Него же несть пременения или предложения, соединения. Сам, Бессмертный Царю, приими моления наша, яже в настоящее время на множество Твоих щедрот дерзающия оскверненных Тебе устен творим, и оставим нам прегрешения наша, яже делаем словом и мыслию, ведением и неведением, согрешим нами, и очисти ны от всякия скверны плоти и духа, и даруй нам бодреным сердцем и трезвенною мыслию сию настоящий час наш прейти, ожидающе пришествия светлого и бренного Единороднаго Твоего Сына, Господа и Бога и Спаса нашего Иисуса Христа, в онже со славою Судия всей приидет, комуже да воздати и отдати по делом его. Да не падше, обленившеся, но бодрствующе во движении делания, обрящеся уготовив радости и божественней чистоте и славе Его, сомнидем, идеже праздность тела непрестанна и неизреченна слава, зиждущая твоя доброту неизреченную. Ты бо еси истинный свет, просвещаяй и освящаяй всяческая и Тя поесть сотворяй во веки веков. Аминь. Тя благословим, Вышний Боже и Господи, милости творящий присно с нами, великая иже неисследованная слава, иже ужасная, иже несть числа, подавший нам во упокоение немощи нашея, ослабления трудом натужныя плоти. Благодарим Тя, яко не погубил ны со беззаконьми нашими, но человеколюбство всеобильши, венчание лежащих воздвигмися, во еже утренне славословити державу Твою. Ныне просвети мои очи и мысли ны, отверзу моя уста богочестным устем Твоим, разумети заповеди Твоя, творити волю Твою, пети во исповедании сердечнем. Темже молю безмерную Твою благость: просвети моя мысли и очи, и ум наш, тяжкого сна и лености восстави, отверзи наша уста, исполним Твое хваление, яко да возможем непоколебимо пети и исповедоваться Тебе во всех весех, славному Богу безначальному Отцу со Единородным Твоим Сыном, со Святым и Благим Животворящим Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Воспевая благодать Твою, Владычице, молю Тя: ум мой в благодати ступати правый мя, настави путем Христовых заповедей бдети, песнию укрепи, отгоняющи святаца на пленительств грехопадения, мольбами Твоими разреши, Богом Невесто. Бдети к песни укрепи, уныние сонь отгоняй, святаца на пленительств грехопадения, мольбами Твоими разреши, Богом Невесто. Внуши мя и во дни сохраняй, борющи враг, избавляющи мя женодателя, Бога рождши, умершля на месте сми оживи, яже сведение вечернее рождши, душу мою ослепшаго просвети, одевнаго Владычна палату, дом Духа Божественнаго в мене сотвори. Врача рождши, врачуй души моей многолетныя страсти, волнующия житейския бури, ко стезе мя покаяния направи. Избави мя огня вечнаго, что исчерзешь зла и тартар, да мя не явиши бесом радования, ниже многих грехом поведника. Новаго сотвори мя, обветшавшаго, нечувственным при непорочном согрешении, страна муки всякия укажи мя. И всех Владыку моли, небесным улучшити веселие, со всеми святыми сподоби. Пресвятая Дево, услыши глас непотребна раба Твоего, струю давай мне слезам Пречистыя, души моея скверны очищающия, стенания от сердца приношу Ти непрестанно, усердствуя. Владычице, молебную службу мою приими, Богу благоутробному принеси. Превыше ангелами искаемая, превыше святыя сотвори, светоносная, сияние небесного духовнаго благодать во мне направи. Руце воздеи, устне похваления оскверны, оскверненности непорочна, души тленны мя пакости избави. Христа прилежно умоляюще, Ему же честь и поклонение подобает, ныне, присно и во веки веков. Аминь. Многомилостивый, всемилостивый Боже мой, Господи Иисусе Христе, многия ради любвеша воплотился еси, яко да спасеши всех и спаси, спаси мя по благодати, молю Тя, аще бо Дева спасеши мя, внести благодати дар, но долг паче, и многия в щедротах и неизреченных милостех, веруй бо в мя, рек еси: во Христе мой жив будет и не узрит смерти во веки. Аще убо вера, яже тя спасает, отчаян еси, я верую, спаси мя, яко Бог мой, Ты Создатель. Вера же вместо дел доменится мне, Боже мой, не обращеши, не взыщеши бо дел от Него оправдающе мя. Но та вера моя да удовлемлет мне со всех, тогда отвещает, тогда оправдит мя, тогда покажет мя причастника славы Твоей вечныя, да не убо похитит мя сатана и похвалится, слови же отторгнути мя от Твоея руки и ограды. Но или хочу, спаси мя, или не хочу, Христе Спасе мой, предвари скоро, скоро погибох, Ты бо еси Бог мой, чрева матери моего сподоби мя, Господи, ныне возлюбити Тя, якоже возлюбиху, но да отрезе ми грех, и паки поработаю Тебе без лености тошно. Якоже поработах прежде сатане, ему наипаче же поработаю Тебе, Господу Богу моему Иисусу Христу, во всении живота моего, ныне, присно и во веки веков. Аминь. Святый ангеле, предстояй окаянной моей души и страстныя моея жизни, не остави мене грешнаго, ниже отступи от меня за невоздержание мое, не даждь места лукавому демону обладати мною, но средством смиреннаго всего телесия укрепи бедствующую худую мою руку и настави мя на путь спасения. Святый ангеле Божий, хранителю и покровителю окаянной моей души и тела, вся ми прости, еликоми тя оскорбил во всении живота моего, аще что согрешил пришедше нощи, и покрый мя на настоящий день, и сохрани мя от всякого искушения, противнаго удара, ни в коем разе провини Бога моего. И молися за мя ко Господу, утверди мя в страсе Твоим, достойно покажи мя раба Своего в благости. Аминь. Пресвятая Владычице моя Богородице, святыми Твоими всесильными мольбами ожени от меня смиреннаго окаяннаго раба Твоего уныние, забвение, неразумение, нерадение, вся скверну, лукавую, хульные помышления от окаяннаго моего сердца и помраченнаго ума моего, погаси пламя страстей моих, яко нищий и окаянный, избави мя от многолюбных воспоминаний и препятий, от всех дел освободи мя, яко благословенно еси от всех родов, и славится пречестное имя Твое во веки веков. Аминь. Блажени непорочни в путь ходящии, в закони Господни, блажени испытающии свидетельство, всем сердцем взыщут Его, не делающии бо беззакония, в путех Его ходише. Ты заповедал еси заповеди Твоя сохранить зело, дабы исправилися пути мои, сохранити оправдания Твоя. Тогда не постыжуся внегда презрити имена вся заповеди Твоя, исповемся Тебе во правости и так далее.